Balay gi iti narabid nga operasyon iti biyang iti Santa Catalina Municipal Police Station kadwada dagiti kaming iti kapulisan kang runan iti nagsangkat nga bypass operation kang runan meten ijay barangay Paratong Santa Catalina kang runan meten iti maysa nga resort and hotel no sa dino nga iti biyang iti panakabag iti linteg babay meten iti nagserbi akas maysa kadagiti paragatang da binumong gatang iti rananay kadagiti kita ebidensya kang runan meten kontra kadagiti dua kadagiti kita agnobyo ken nagnobya keta ditoy nga dinarami ti transaksyon dita meten ngin sigida nga kinameg di katibiyang ti kapulisan ket sandan nga nakalibas pay daytoy babae kita may isang bukalista ngag taon ti 30 ket tallo ngag na iti barangay 7 Bigan City daytoy lalaki ket may summit musician gitarista agtaw ito patapulok ket dua ngag dati barangay Lungog Narbacan Ilocosura según met ken ni police captain na iti bueno iti biyang ti COP iti Ilingan Santa Catalina police captain Marlon B. Martinez keta según ken kuana iti naramit operasyon nagkaraywara kang runan meten dagitay nananay nga digitoy ket nagbasutan da kang runan meten dagitoy maatap Cebu akas iti resulta iti naramit inventaryo ket ditoy nga digitoy dua ket talaanda iti dua nga piraso ti Hidsel transparent plastic sachet nga daytoy ti inlako da kang runan meten dagiti asit iti kapulisan nga daytoy ket agdag senti more or less tallo gramo iti maatap Cebu ket san meten nadakamat no manumet iti balor na dagitoy ken na-recover pay ken kuada daytoy tallo nga piraso iti Hidsel transparent plastic sachet nga naglaon iti mapapati daytoy ket white crystalline substance wenno mapapati Cebu ken dagitay dan drug and drug evidence so dagitay na dayon ang ronament ni dan drug may isa piraso ti genuine 1,000 peso bill adaan iti markings siyam nga piraso iti 1,000 peso bill akas budol money may isa nga piraso iti transparent plastic tutor daytoy ket na-recovereda 5 nga piraso ti improvised needle burner upat nga piraso ti disposable lighter may isang small transparent plastic container round may isang piraso iti rolled aluminum foil may isang piraso ti weighing scale 5 nga plastic improvised scope may isang butane burner may isang transparent plastic sachet nga daytoy ket naglaon ti naduma-duma metlaeng nga natakarga na yuneg na nga dagiti ket empty plastic sachet may isang round glass tutor, may isang piraso iti Realme cellphone Android, 5 piraso iti improvised tutor, ken may isang metallic gray Mitsubishi Expander nga isumet iti nagluganan dagitay dua kaya takas nagiti pakpakodi man ten informasyon ngayon ay patulod man kadatayon manipod met iti Santa Catalina nakaresid tayo lang masa di na dati nadakamat ang imuna kaya tumababot gayam iti 20,400 pesos amin dati balor dati maatap Cebu kay ramanan dati nagatang kanyada kaya dagitay na-recover maten manipod kanyada nga dati kita nimatakan mismo dagitay witness manipod meten iti nadakamat barangay officials ket kaming iti DOJ representatives nga daytoy ket kalpasan na nagpipinirmada ti black and white ket namuan nga kalpasan iti pagpipinirmada nabasan dagitoy iti Miranda rights ken naipa medico legal da dito met ti Ilocos Provincial Hospital Gabriel Silang iti agdama ada isudan iti pagbaludan iti Santa Catalina Municipal Police Station para kapigsan na radyo ti Lokanja DWRS Komando Kabarangay Komando 22 Alberto Fredo.